Christmas ikecü die hau lekeshü ki, u kele nu Jisu kepenuo teiu la decorationsko chü kezivi sepie keba le kerietho vorya. Christmas tree ketsokecü keriethou sü teicie thenie voketa ki Europe nunu sede kerietho chü par si. Rose niepu ribbon pie bo chülie di se nha kepejo siboko gei khiekecü chü. Süsie rüli di siboko pie kinu ketsokecü chü, sidi nuts mu candies pie khiekecü chü, iba di 1880s ki Germany nu thechüyo puo nu artisansko khrüva bulb nunu u dzie pie se di merhei rheilie di thelhi chü kemeyie phi vota. Sidi 20th century teiu va Americamia pete nu keyie voketa thedze nu ngulie. Rütso hako pete Christmas teiu nu thenu kemvü mu mha va perheikecü se vorshüya. Derei Christmas we rütsonya hako pie ki rütso chü kezivi sepie kebau ki rei meyiekuokecü puo ba, mu süu liro n melou rütsou. Mhakikecü kro puo pie n melou kerütso di Christmas chü ba ga? Korinthmiako 12:1 nu vo 11 nu, uko bu ruopfü mhaphro se huoniehuo chü pevikelie. Siro Galatiako 5:22 mu 23 nu, ruopfü siko mhakikecü kro puo shi pushü. Thenyi tei hau nu, uko kijüu ki Jisu dieliekevi se pu mu chiekeshü puotei kevi se puote. Süla thenyi tei hau nu no n melou kerütso pie Jisu tsüshüliete me, uthuo u ketso lashükhie. U ki ketsoliete, kehou kiko rei ketso kezivi seliete, derei n melou ketso pie Jisu tsülie mo liro, n rütso tsi mote. Kekhrie, u neikecü, kezekevi, süge sühiekecü, mia ngumezhie, vikecü, kedietho, menekecü, mu u kethe kerekecü, hako pie avu melou rütso chülie di, avu Niepuu Jisu Khrista Kepenuopfü teisozhau nyi mu avu kelhou lhou vo khie, kenei Christmas se pete kelushüyawe. Kekhrie kezemiako, Jisu Khrista za nu mu kenei Christmas mu New Year za nu kenei se di nieko pete kelukecü süsü chüshüwe. Kepenuopfü kekhrie nu uko bu teicie puo tsi la vorliete, mu uko tsiezhü keze di tsali nu Kepenuopfü rüsuo mu puo chükecü süsü chüta zhie mu programko chü voketuoko la kecha puo chülie di program sedekelie süsü chülietuo, kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu n kekhrie ngukemezhie thejako la kethezie pie n tsüya. Niepuu tsiezhü puotei hau nu, hieko bu vor di n kerüsuo nu kechewo se di n kerüsuo mhatho chüliekevi, puotei kevi khakeshüko la kethezie pie n tsüya. Mhatho chü voketuo pete nu no participantsko sirei khroshü, Niepuu uko bu nu sidi u nei u nou mvü di n zhapu chüshü, kemehomia bu nu rei Niepuu theja kesa ngukelie tei süsü chücie. Puotei kenei tei hau nu n ruopfü bu nu hieko mia puo kecü nu thu pemvü sashükelie süsü chücie. Mhatho chü voketuo pete pie n pele di Jisu Khrista za nu chawe. Amen. Isaia 9:1, 2 mu 6. Vitho Kedinuo Kepenuo mu puo kedi. Derei mehumezhie kebako gei we thedzü kezei balie lho. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie keze sewa. Derei puoe kenuo chü zükezha cha Jordan kelhou chü, seyieko nu Galil habie ketherhü shütuo. Kezei nu ketuo themiako we kezie kezha puo nguwate. Kijü zibu rei khechü puo nu ketuoko gei kezeiu zeshüte. Nuo puo penuo pie u tsüshüte. Thepfunuomia puo pie u tsüshüte. Kekuo puo buka gei tuo. Mu puo za tho pie Marhükesi, Ungou, Kekuo Kepenuopfü, Kechachie Puou, Vitho Kedinuo chütuo. Kisietsa nu kedimia se, pecie phi nu kinyi se di, temecata ze kijü tuo mu kijü kupfü se vor. O, teme u mo za puo lie, puo kezie rei zivilie, nie thu tsa tha vota zhie mu hie ze vo kezie nu shü. Bethlehem nu penuokelieu, a suna u kedi tsüyie, telhe kecha zapu zayie shü hie mo kedi shücie. O, themvü u mo za puo lie, puo kezie rei zivilie, nie thu tsa tha vota zhie mu hie ze vo kezie nu shü. A mhare kethengu se vor, Ukepenuopfü tsüshüyie, themia bu kecacie thetse teru Jihova tsülie. O, themvü u mo za puo lie, puo kezie rei zivilie, nie thu tsa tha vota zhie mu hie ze vo kezie nu shü. kezhü nu nuo ra nuoyo puo, lhou mevi thegu chü tsu, ze mene chüzhüte, ze mene chüzhüte. Kemesa teizi zha, kepfheko michieta, rei teigei dielieko we, Haleluya kelizie, Khrista penuoliete, Khrista penuoliete. Kemesa teizi zha, Kepenuopfü kuonuo, keso kezie chü zo tsu, rhakelie pie themia nuo tsü, Jisu penuoliete, Jisu penuoliete. O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him, Christ the Lord. Sing alleluia, all ye choirs of angels, all sing, all ye peaceful ones of heaven above. Glory to God in the highest glory. O come, let us adore Him. What child is this so late to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping? Helpless and hungry, lonely, afraid, wrapped in the chill of midwinter, comes now among us, born into poverty's embrace, the life for the world. Who is this who lives with the lonely, sharing their sorrows, knowing their hunger? This is Christ revealed to the world in the eyes of a child, a child of the poor. What child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping? Who is this? This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. This is Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. So bring him incense, gold, and myrrh, come peasant king, to own him, the King of kings, salvation bring. Let loving hearts enthrone him. Bring the thirsty who seek peace, those with nothing to offer. Strengthen the feeble, say to the frightened heart, fear not, fear not, here is your God. Who is this? This is Christ the King, whom shepherds guard.